chini borong gonang repoti Tripura no bo i hani mani kusung sadon khai phainai chini Tripura do phani buini le ungthung ungyang thung chini Tripura do phani le bobogra bono je samani rajbari bisingni ongkhoriya khai tonnai hinei ang obono sanamu jongo bo khomota bai nung bono rajbari bisingni ongkhoriya khai tonnai town area khai nung paisa khai deba nini bolong pahar area khai tamo chini bubagrani simi hai deba bo সমগ্র Tripura rajyoni bubagra chini borok do phani bubagra nung repoti mohon ang nono borom gonang repoti mohon ang sananayo nung bubagrani ko khai ulosi sagradi sekang bubagrani warrior borok baisi jung baisi sekang nung phai khaigradi oboni ulosi bubagrani bumungno khudi ang nono obo sananayo hatara hani phainai busarongni buhugosi obo hai kogrok khanawo age jung tabu nung kaisa chini borok do phani engoi MP engoi thangka chini borok ni manthai samtai joto kichu sujog subida hoite joto kichu chini borok no naikini khainani hoite joto kichu ang tini ni simi chini borok no nainai hini no aro sumaibo tangkhana ekjon MP engoi Tripura sani MP engoi Tripura sari kogno pharnai hini kintu nini bukhogo je obahe kok bubagrano go rajbari bisingni ongkhoriya hini sanai ama hini samani nini birat bul nung ang khai chongo hatara hani busaro omahai kok samani borgo do sagano tabuk nung omahai sawo hingkai ba ang nono sananayo nung Tripura sabu sadana busaya nini DNA os dustong na ya khaiba nung sekang chini YTF ro baisi larai ma khageran sekang chung prostut tongo nomai larai khinani field ongkhodi nono busuk hamjak chini bubagrano busuk bororok hamjak obono chung clear khe punugan nono nung phaidi naigana ko bo jaga nung fil khai chung ba jaga thangai mana khaini ta nung judi amhai kok sawong kai nung samungo khaimia nung nijini quarter si nai mangraya kho sorkari facility si nai meya kho nung oino chini abokhe bachiri di chung Tripura sa to phani nung bai ki sannai bai ke sujugri nai nung nijini quarter si nai mangraya khoi nung tesa bubagra baisi tesa tokorna thangbaro nung nijini si khigruk samloga de olo bubagrano sadi bubagrano sekang sama sekang chung baisi phai khedi YTF rok baisi khedi Tripura sa chung abungoi nono borom rikok sawo chung baisi phai ma khagerana sekang nung chung se bubagrani warrior chung bai sekang phai khe nangano nung nijini quarter sinai mangraya khoi nung tesa bubagra baisi tesa tokorna thangbaro nung nijini si khigruk samloga de olo bubagrano sadi bubagrano sekang sama sekang chung baisi phai khedi YTF rok baisi khedi Tripura sa chung abungoi nono borom rikok sawo chung baisi phai ma khagerana sekang nung chung se bubagrani warrior chung bai sekang phai khe nangano nung party khaidi nono ta khaidi hiya chung party borok bolte nijini chahida mate khaimano kintu borok do phani biruddhe kokta sadi borok do pharo agine nono hamje yang tongo tabuka 100% nono hamtaliya nung kuno jaga kuno area o thangoi nung tui khoptaba manungla nung nijini lama pojonto nung raima gonta route pojonto snam nai mangraya kho borok no subida ri mangya kho kaise MP engoi borok do phani sujog subida kha bachiri grade nung nijini quarter sinai phunu grade repoti mohon Tripura nono jong ahaino budi rohaya ko nung Tripura sani bud bai nung thangai MP ngoyo nung Tripura sano no nung khuk sitra khenguni bukhuk tui nung bahai jat borok bubagrani buskang ko khai thango nung buiso mela khayo afro nung bubagrano tlango bubagrano khulumo bubagrani unga kaham kok sawo tabo khai nung tamongoi nung amhai khai amhai kok tiklai nung ekjon maino goino borok ngoi nung party khe dure thak nung ekjon Tripura sa nini bukhuk amhai kok suba aria abon gonoi nono chung birat ninda khaiba bahai kok samani nini kokno nung phirok nadi
বরম রেব ত্রিপুরা nung okologo tongdo tuy sabi rijagoi am hai kokta khengdi nung je supon sabi rijag tongdi tebo borok do phani kokle am hai ke sana kok yanu সংগঠনি কক সাদি উন্নয়নে কক সাদি nung je sawo sobka sat sobka bikas nijini bikasi khaimangaya khunu nijini quarter sinai maya ko lama nijini nogo thamani lama raimagonda route পর্যন্ত sinuk snamnai maya ko obole dure si thak ammono নাইদি जों निनि बिरोधी बो थाया आगिबो थांया को किन्तु निनि बिरोधी जों थाना बाध्यता खायदि नंबो निनि खुक मान निनि सागनि खुक बो जों खेंनानि जोंबो सिवो नं बाहाय के तंग अबो जों सिवो आम गयना अम हाय करता सादी दाक्ति दाक्ति बोबाग्रानो नागार सान्दी आहाय आकाय निनि बिरोधी बो जों बिरात खुक खेंनानि आरामबो खायनाय आमसु सावैनो आनि कगना आंना